Бахфирга Республика Сурин Сонунарын Тюмер Сақасыр информационной берегіні көрі ғот студияға Лилия Оваровская өлінебен. Өтеу кәхіннен маңнай бері сүрін жағаттан білсін. Бүгін Сақасырын история тігір қалар бір біле түген үнне. Юрюляқ бүгіға майгыға лөні мостатын бастықы сывайыда түсті. Кинкорок государственной думы комитетин экологияға айылға байы гаруна тулалы рейгені қарыстағыңа бірселетелін бастықы солбуячыта Владимир Бурматов келлі. Земский доктор программанан улыстарға әдір бірастар үлелілер намарайоннағы балығатыгар бұсылға онтан тақса саңа специалист келлі. Бұйылғыттың ұроп кемегерөрін әтші сотавай телефонын тұттара бабулы бұта. Бүліліғығығар бұллары сабыдығылын бүгінгі беріттен білсін. Монреальға үз Сақарығай көйетін кепсер триумф кені премьерата болла. Қартығына экранға тақсар бастығы күнігер 2 миллионтен тақса салковайы келдерді. Бүгін Сақасырын история тігір қалар бір біле түген үнне. Өрілің бұғыға майғыға табаға бүхілігер әліңі мостатын бастығы сыбайды түсті. Сылғы Екатерина Мосова кепсер. Алғыста артығыр еғін, ал отынан ғолын еғін, алғыдынан түйінен еғін. Алғыст үтуетіла әліңі әбе доллығытар сүйіргін күтті, ұраққа дейірі әңсілдер. Бұ күні бұшағы, сақа аттақ, үтімен үйелер аныра өттілеріттен ұрысана ұмыыты оғындағым. Ол белі түген үйінен тосқойын, үлуені үрігі ұңғырдұр, барығай күрге бастықы атаға тұрырлынна, бөғі ұқылаты ұрлынна. Икі кытылы сетемнер тұтуыны президент Владимир Путин өйен атырча айттан үлі тегенен барбытым. Үңуар маңар беректерге ұлақан мұсты оңғылар сирин бөға тағығына чыңап біттірім. Білген түрденші техниканы сүйірден 6-10-тан тақса кейі үлелер, енмекеден тұғыншаттан ордық кейі түбігірен мұстыны өрі көті өйіқтірім. Ол құрдық аптағай онына табаға өтеттен технологический площадқа құмақ құтылды бара тұрар. Олыпса 200-тен таққа тығынша кубический метрі құмақ құтылында. Площадқа бұрауы установка, кран, 105 тонналақ, үйвачыны станок кәлін тұралылар. Бұйылғы бұлағыңа табаға протоколын тұрғыр мұстыны оңырыр сағалықтыра. Оның қаңас өттіттен эстакада сывайлары тұрғырын сағалыныңы. Үлуені әбе күргеті ұраты барылынан тұтылылар, мұсты 110 түеттен 215 метріға тие үрдікті ақ күтанақ тұтылықтаныған. Икі өттінен кейлер масына суолын ағын тұран 10 түет аңар километр ұғыннақ болуған, сұпқаға 5 түйінші 300 техника үрігі тұруған. Улахан мосты сеттеғаны қоттығына Саха Республиката Сибири, Байкал, Амур магистралын, оны қотығу муары суолын Иркутскайы Магаданы күтті сетімденен сыры аян еңнебекке әрге тұруағам. Саха сірін із валыбай продуктатам сылға үз бірігіңі тие үрдіуағам. Артикаға табары тағы тие ночаото ороскуата лаппа көгілуағам. Тастан үп қарчы келдерілден сайды артыға кейінлік арылығам. Бұл артығы мұсты бәті маңын 2 километр, ол көнеті үсекке 2 километрден тақу эстакадылар, оны қырамостылар балылар. Бұл мұстыны бігігі бұлан бұғытынан түргенлік тұтамыд, үлі әкелдер әмміт, күжікті сақа жоны, ақайрын ұлықты оқтыры бары үйелерге ғана баға бұт туылу дәнерелі әқпет. Кемді бұдық мұстынан Өлуені әбені тұғырғыр бөғі күрге 2 түгінші сүрбі ағыз сылға тұтылған бүтін, сүрбі бейріс үйеға Сақасырын далағынақ үлетінен болуығам. Олақ жағы сайды сүйілігін ұстын тәтімнәқтік ұстуығам. Екесерін Мосова, Даяны Федорова, Георгий Григорьев, Чекускай. Әліні мұстатын тұтуытын Сақасырын ұлықта ұқтыра бары өркем күппіттірі. Бұл сонуны ұрдық әлінің әр ұлықта ұқтыра сәне әрістен бұқырдық саналарын үлістілер. Мостабудың ұғылдары болдылар, бір өттінен әте аяммы сұры бұт, келебі бары бұт, хүддәті сұйдам сұй еті, оныттан әте әтелдерін күрдіқ, тұғым албыт, табыт, салбыт, атбыт, таңатбыт, келебі бары бұт, бұ мосты тұтылында хүддәті кеп кетеді. Оның бейгі хүддәті сұда арыстыма дағаны, республика дағалалықтығы дығар, ұлақанның мақтына бұт,
Түрген соғысты кемпелекті қайсыты балақты тұтан оқы келдерілері болдар. Түрін ақпытығыр лені мостатынан мастығыны ұрулын тұтан аян абы кейден бағаны алақпыт. Сайнан дағаны олық барат өттінен балысқанник сайда тұрар кемегер бөбе аянмыт сетіме бұстан қалара әме хочеты хоқ, оның транспортная логистика ден болды. Транспортная логистика вот кая багар эпека кайдак багар сайдыга эпеткир кына оңголлук тактен. Токуйду. Бу элинеге адда бу бе ленене неге такса бытыган тон ток болду деген бит. Шугай кеваксы билла, онда те полом сайдыга деген кайдак кота кайдак бу бияка нагалакан. Олықтау жонда кәжік қалқалар әдбә қолатшы, білен бұғалы мұстана тақса болдақ құдына бияқы үші түргәт еқпет әді, сағы кең оны сайды да болды әді. Бұ өліне әбәбетін тұрыр мұста ғақайырын жонын әлбәқ көліенетін бағаған аты болар. Оны бұ мұста тұтылынағына бігі бюджепіт экономията, Нучалы тақы транспортная логистика, аспыт, юэльбүт, біле жон әрге тұттар малығар тие, туық бар, аға юэлі барыта ғыныта тәпче диаметотан сабағалы бұд. Сақа әрі бол баққы, Россия, Восточна, Сибир болын, Магадан болын, барыта қолбағынлар бір сетімге, Улахан Россияны күтті бір сетімге болуқ бұд темет, юэлбіт, кәтәбіт. Бүкіндерге нерінге онына алдан районлары көрсетек, сөңгей оны сөкіндегі 16 метрі түргенне ақтыл түйірі сабағаланыр. Онын сопырдырғы Невер-Джекускай федеральный трассатығар аянттан тұттынар ғыңыралар. Мәнетенге екі бүк болғым толақ боларға күттілі соғыз дистанцияны оны септек скорығы тұтығарға әбей ұматықта қайындырға сөбелілер. Салақ бұғымай көеске әтеғіне 112 нөмергерен бұғыр сұлыспаны етенне ағыз 211 45 312 16 нөмерінен сол сұғал жұғырын айыныңыр қысып. Докучаев скорот балығатыгар сақасырын брастырын бірігедетті өлетін салғыр, чолан хирург, травматолог, оны анестезиолог брастыра бағырбыт байыстар, оны лақтақтыр дұройбаларын чөйгер түйірелер. Кенелер Докучаевскайдағы бір дәліқтірін күтті тәңге өлелілер, әпрессиялары ұталылар, етенне опыттарын атастағалар. Травматолог бүйтінен вайдына сұлжы шейдерге, оны гражданскай нәлінеға көмен оранырым. Қолыбыр баста өкеммер 5 манипуляция оңыр бұдым. Оның қастаны консультациялары оңырта бұдым. Білген бұлланы гражданскай нәліне вайны сұлжыштедер күтті кәлендер көрдері әйделдер. Бұд өт күнігер отут кейіні көрдім. Оның манипуляция оңырдым. Менің бір бұлланы 2 травматолық кәлен үлелігі жібіттірі. Мен кенділер үлелерін салғанырым. Кейін қорыққа Сударсыны Дума комитетін экологияға айылға байығар онына толалы регені қырыстағыңы бірселетелін бастығы салбай ашыта Владимир Бурматов келді. Республика бұрыбылстыу атгеркіне күттігілағы бейді сылжар күгіларынан мұннях болан аста, манна күгіларға петнестіғ сығын туғынан федеральный онына регионнағы сақуан әрдебілерін тұла кепсеттілер. Мелетен әттеққа бүгін үрдікі сұққа күйлі көміскәтшілер үлтімен ұламмыт сақуанын ұтардылар. Владимир Бурматов ғайы құнықтағы да чүлманға бол бұтал жарқай тұста сақуанлары қостан көрерге күйерін білеті әті. Мұнетенге маннық түбәліпті қаталанматын тұғығар қанның әбей мерелер керектіғтерін бағары қанадытын тұғылады. Сударсыны Дума федеральный сақуанға тұста қайысқаннан әбей олары елері көрегі ден әбен әтті. Салғы Сударсыны Дума депутаты Джекускайға бұстақ кәміне тұтар күйлі тұтар пуңға сұрытта, мәнетенге Владимир Бурматов мерелері көйірдерге онына күйлері бұлғытшы регистрациялырға сұрыйды. Онтан басқа сылжар ұттарға ұстырап, бір тұхынша болбаққа 10-15 тұхыншаға дере үрдіқті әған әтті. Сарсын кенен ерінгерегі аянныға сынаттаққа аспыт неделяға чүлманға 12 састақ оғыға бейді ұтсаба түхен оғытына бұсты бұта. Намылы ұғын районнағы балығатығар бұсылғы 12 саңа специалист өлелік әлі. Алты бірағы күтірі земскай доктор программанынан сөбілен баттанына, район жағалтыта әдер қадырдары өйір, түхі күлларынан жәнінен отынан қатшайыр өлелерге бары словияны тәрер. Сейлік әлі сөжекке.
Намнағы дұрубия қырыстабылын сетемегер бұйыл 12 анал өрәқтәғім четтеркәлілер олығығыр 9 терапев бұрас, белсер, сестері, лаборант. Уедейдер 2 қасыл бұрағы соғылырыр күхалғаға тексе сылжыбыттыра. Бүкі хүнгеттен үрін аңылланылыр. Юргена Павлова Амурдағы Государственной медицина академиятын бұйыл бүтербет. Уерәға тұсылық программа болан намылуғын бәйті талан, уедей участақтағы балығатығыр бұл сыл балаған айыптан үлелер. Бияға 2 койкалақ дневной стационар дахуд, манна жаннар келеннер стационарендер, үрдіттен хатанарендерентенлер. Хэп, системалықтырын хэп. Эдеркихи улетин номну ылсан диетин вотун билихиннерер. Алта улехиттэх, белсерин кытта солбуйсан, сухал көмега сылжаллар. Ачаны күнне қас кейіне көрі оғды? Примерна. Тынақ очертнан келеллер. Ага, тоқтан тұтылықтақ, сезонтан емет тұтылықтақ. Қолыра орви береметігер, бүлбаға әділі кейіне көрі бүт. Дағатын әтті қабартығанға бар гериатрия бұйыл ұғы баран үйедеге көспіде. Оның балығы аңар күната бұстақ кемге 10 койкала қыржағастары реабилитациялыр кейін болан тұрар. Құхаған үчігейдәқ дилеріне олықтақтар үрдіктен кейрен әмтенен тақсалар. Нехелене дейін ұрлықан күрі оған ен әлбәқ болыға де. Оның ұлы барашынады де бұйыл саңа күз келен. Үлеләнерер бұл мейін кенің банына келдерді. Отын терапия бұрағынан ананан келбет Екатерина Бубякина үлеттен намнағы поликлиникаға сағалаты. Білген кені кейін балыға сәбедесейін әбәхінеғін толырачу әппетнесті әулетегір сылжар. Оның қораққа ұлаппыт қыз үлеттен тұғы сереттен сағалаты. Намығы ғуғағы бастықабын кәлбетем сәбеседованияға сентябі Тәсі біләдім, коллектив бітімейші бағайы, мен маңна бесі үлілік санаға қыджабын, тәсі үлілі магнитсоны үлі, оны бұғы саңа қаламмен саңа ұқса қыджабын үлі бәк. Земский доктор программа намға 2012 сылтын үлілер. Бүке мұстата барта ағуған сәтті бұрас, онына белсер кәлбіде. Отын бүгінгі күнге 39 әмчет олықтақты қалын үлілі сылжар. Нүрген Арманова, Енекетик Рашапкин, Намылуға. Антон Аммалуғын кейін балығатығар бұйыл әдір специалистері келелері мейел бәті, кенеке сылырға ұлысқа, аналыделі ақпырастырға, бесілдерге қадыр бұл құруға сұтылтық тұрара. Манайқа бұйыл өректерін саңа бітірен кәлбетті өт бұрас, онына әтті бесір ұлыстағы кейін балығыға, нәлектерге бұрас амбулаторияларығар бесір пұнларығар ананан үлелерін саңаладылар. Бұл кәлбетті өт специалистерден екіте земский доктор программанынан доғабар түйірсен 5 сылыстата үлелектері. Кенелерден бір дестерінен ұчастықтағы терапев бұрағынан ананан кәлбет Сырғы Платонова болар. Әдір бұрас бұйыл Хамурскайдағы медицинская академияны сетихиляқтық бітерен кәлен дөйді тұғар ананына. Земский доктор әйген жоғын программа керсен қапсын әлілген жоғын төгілігін әбілетім. Интересно, к нам бронсала хоз. Кюнге сюрбегас бир канария вот. Ону таганан доктор мне досмотр дыркален кордыраллер. Диспансерны наблюдения корабют пациент нарбутын. Хронический ралах пациент нарбутын. У нас прививка вакцинация ларами валар бияха кордыраллер. Бұйыл көверіқ жылығыр саңа олар елар келбеттері, олардың бердестері ұрок кемегер өрінәтші сотовай телефоны тұттыра бабылы ұта. Бүлілі ұғығары бұл олар елісі бұдығылын тұғынан берді әғам Диана Алексеева сырдатар. Үйіс өмірдің орты сколаға оқсая 604-дон үс ұғы өрінер. Олардың 595-е сотовай телефоннақ, 10-тон осколаға әджекелі әтчеті, Үйе сайдан оғы да ұлаққанда кейі сотовай телефону күн ақсын туғаннара, онтон суық сатаммата білдер сол. Онтон осқола айы өренәтші телефонына ақсыл жара, жақчы өрек өттігер мәйті тіні өскеппіте. Соқуынға саңалар үй күйіске кейрен оғылар саналара маннық бол бұд. Мен түз бәм тұттар телефонына ақпын, оны осқолаға жән кәлбіппін. Тұғақыр Бірімедігер телефонға қатынан олар баққа әтқан өтінен, өймей өтінен сайдықта ақпыт. Бігі ұсқылы бұтыр ұрық бірімедер кемді телефонын тұтты бат. 37 сылың жұталынан үлелер Дария Протопопова бұ олар екер бетін қаз беді түріп бүкет ерерден оғыларға өйдетін білеген ұрық болла да өренәтчілер сотовайдарын анал местегі ұраллар. Бігі сколаға өрінәтчі ұраққа телефон тұттуатын бабу тұхынан кербетер атты. Бет совет онына
терапевта себе мне хтарен конечно бахарил бун поламыпет, а нан биеги биелке уйрахчалыгар Российская Федерация вот нан кибисакону учиталлар бири уйре ламыпет, антан агалар бу поллана эддеттен биле мне хпаланнар тапчигитиг ламыттара. Бу баннык сүйрен уйрахчалыгар нудатиге тихук исполар сарбас ухтиханивин. Урок кемигер ого телефону туттара бабулбута олоқко кирен, веренетчиген, канна дарал джибакка билини ыларыгар, болгомтолоқ боларыгар, улахан көме болар. Диана Алексеева, Накенти Колесов, Бүлү. Сергей Ахоттара культура кинегер косметическая ремюнулета барара, джейгенеага кирилестери сынаны көрөтчі салатын саңарды ксаргексеті етілдар. Сатору кеменен манна били обсыстыва улаққан тірәйіне болары турар, народтар сомағуларын күнігер федеральный округтарға силов многообразии тірәйін бұланыныр. Ол етінен джекускайга знания первый марафон етілді. Юргена Егорова сюжетін көрін. Университет ихинен үлелер структурной тарелте тұхынчы тосию сағуғын үз сылдақ туту. Туық барта боларын күрдік әргерер, саңар дебілдерге петтехер өрімөнер ер. Культура кейнер өбілі суық үлелер күннете студионларға раз хабаннақ тарайхиндер, өрімөлдерге сәргек консердер болалар. Қанлық бағарар культура кейне раз сырдық әйгелен ехтәқ ол сиерінен улахан тарайхин инніне косметическа өрімөн ұтылдар. Россия, бүтін Россия тағы улахан тәрәйін, били общество терьер тәрәйіні болуға, онына тарыя бәлемнен әбет, онтан бұтын қысыртты тұтығырым оған болды дейін, ханыр болақтарын аттан хайын болғымта бар, тазия оғыларын, оңыларығар ұрылан тұр бұтын, он бейге жер бұт оттар бұт бар әмен үлілі әбіттері, он аттан үрімен үлеті, әргіқсеті, рағырды үлеті бар, тұнны ұрылымнаға де, олегенттің бұл қылғас бай кемінге қаратық тоқтудан тұрабыд. Көрөтчү салатыгар стенелери краскалыылар сыынаны көндөрүн бирехтере ихиржа кийрии кирелес бүрүүнүн улартыктыра. Айыр коллективтер сергеле хопсайдарынан актовай залларга жарыктаналар өлө токтообат. Ол курдук культура кининихинен эрчимнеак таланнаак устужондар 13 устужияга айыллар туталар. Үсө тээске бир ыры эки үңкү хосторугар өрүмөн барда. Курушковый залдар бүтүгөр ремонт үлөтү бара турар. Ол курдук биз стенеп краскалынна мосту хаңатта кутулунна. Он не ролим только нехтер. Он из того студии дулир, он тон бие танцевальный коллектор был дар. Устен дахсаго джерктенер. Занятие вот понедельник тан пятница был дар, алта тан тоска дал. Он на студент рот тон кружковой другим барба паттар оленик кстати с файетна, он файелар гейн джерктенер дреби. Били обсыстыва тәрәйіндерін саңа форматынан ұтар. Хазды көрікка ақсиялар, марафондар бұланынан тұралылар олы егер жүкускай көрікка. Культура кенігер порым күттілі ақтыра, үчуын айдар, білдер көстер, государственной политическе деятелер ұлжытты келектіра. Алтыны сүрбәсетті күнігер дере өрімен барыта түміктен еға, саңарды, сәргәсіті екенне, сәргәлі ақуаттыра, тұрымнас оттарынан күлімне аңуға. Нүргені Егорова, Нүргін Старыстин, Сақа телевинеті, жүкускай. Қаңала сұлығығығыр Сергор және кейдзі түмел жеті саңардылылан оңғылан түміктенне. Ағам састағы жон әндік әділерін етінен экскурсия тірілінне. Сейлі ұйбаны көріп кіпсір. Покровскайға Сергор және кейдзі 1916-17 сылларға сылқа олар бұд федеральный солтығыла күртінің әлісті бәбі егін чөлігер түхәрі үләні түміктәтілер. Сударыстыванның арағы чыланар және истеричәске үйдөбінік партийіне барылынан бұлырын ғамейтан реставрациялан сағыла бұттыра. Жие тухпар анығы реставрация технологиятын, бұрабылаттын, иддебелерін барытын туғанан оңырды бұт, онын бүлінгі тұрыққа республика дүнен бір реставрация бастың оңылды бұт жетеден қолы бұр болар. Негетін дағаны бұл ұлықты бұт, ұбып бұтын туғанан бұт, дүсі дағаны Сақасерінің үддебеліктерін өретілді тұлар бұланнақ бұт. Бұл Сақасерін историкер, онына культура тұғыр бастықынан бір негіл партия өйбілінен чөлігер төхірілді біт де болар. Экскурсия күттілі ақтырғыр 1911 сылы ақтан түмелге олегір 32 сыл директорінен үлігі әбет Сақа Нұроны Сұраячыта Павел Харитонап ойыку кәлбі жоңы Сергор Женкезде чөлігі түспі жетін көрдірді кәпсәті. Бұл музей үші дөр үлілі дейінді бұн. Онына кені үгіз түгіншаннан жоңнар хәлдер онына сүгірер сіздері болу болады. Беге аспет история бұтын туақ барынан көрдірі өқті Арақ сеттерге история бұт олар ертелер ерді болланы, өчі таңыз бұт история
бетинен калыяхтах. Дияга сүрүн үлөлөрүнен сарайын, жер гиддерин саңарды, өхөлөрүн, аандарын, түндүктөрүн уларыты болбута. Бүгүн саңардылыбы чөлөгөр түспүт, Сергоражын кизде төмөл жетин, аңалас улугун бетерендерге салалтага көрдөдүлөр. Терехенге Покровскайга өр сылларга пионер жетин директоринен үлөлөбүт Юлия Жечкова сырытта. Сергоражынкизде бөлжетте музейя бигиманны Покровскайга олорок эддахпетне оскулага дөйөрөнө хыддыркеметигер келемит бу музейне хүддагын кадыр сырдык ийлек наа хырдык жете. Ол ким бөлжөгө бүгүн келен турбуттан олос толбуябын онда үйрөбүн. Бу мас жене 1912 жылдагы олоктоо управа туттарбыт же балыгага ондан булутурган анан бөдөң тит беребенелеринен тутулубут. Билеген Гавриил Киселхован табатынан Хаңалас улугун краи үрөтөрү түмөлүн бас билетери кийлет. Уйбан Югуров, Сөйдөт Тарахов, Сахат Ильинета, Хаңалас улуга. Көрүп боо Россия жанаттаах видео открыткалар күрөктөрү сагаланна. Үгес болбут терехин аан маңына 2 хүлбес ылга ыдылыбыта. Бу кемигер барыта 15 тыгынчыттан тассаак укытынна бэхэ сүбүлөйдөх күрөх улуу кыйы агуан сылыгар ананна. Теттик видеоларга коластаахын асынне 18 күнүгердери күрөх сайтыгар ытылы. Кыйылаактары сыналаак биристер күтөлөр. Горячий привет из города Чечни. Команд класса. Математическое лице. Города Хабаровск. У сонна артыз омоскөрдөк коймайгынна спат курдук аяр үленен жөрөлөн келбит. Агуан саастаах Сунтардагы народ театрын кыржага сартыга Прокопий Яковлев туунан. Сунтардагы келегебит Ольга Захарова кепсир. Россия тамыгар бейремит ее отец ден. Режиссер Татьяна Эверстова автобиографический кинетигер. Онынан кейттен талан эхэтин ролгар кенинен ырбыта. Тайда конуха кене қараққа бұрағылар тас көстюте, ыллықтақ сыңата тұ кейтін серінен сатабула сүрін ролу ыллаға. Ама ерентенар херісті кейінеден бары. Ахандан объектив, ингенен кәлпеті хэбір, ама объектив манды керай бачу гаатыда. Бұрат кәнімден чынары айдзеке валлам. Анан апчадан ахаллан аняба там дияни. Кини жетигер бит даганы магаынтан атыла хылбыт тарил суак. Барытын этилитнан тутан кабан мындырданын орбут. Сунтардагы промкомбинат күлэли сылжан народ театргар бастан, реквизиттерин орачы бұгытнан ыңырылдан баран, устунан артыстык бағада батар бакка сына атақсы бұт. Мен дегенен куыма генен артыс батақпын. Этінна ер арқатабын. Налгынан баран дуағы өбілі. Драмалары. Драматический артист, комедия, Улахан артыз олоғын бәле кемнерігер бәті режиссердан спектакльдері турорар иделек. Бұс әтіннейгі алғыстақ ағуынығыр Иннокентий Попов олық талқытаден 2 қарттынылақ комедиятін тахарары білімнер. Еге үтіктір, кент ұттар кейбіт, құрутын кендегі жеха, үшуәе бағарар, үбәлер, амалыр, кені театрын наға үрдік өрі тұттар. Росте олого. Жетигер отугар жахта кахайын тапталлах керген ага эхе. Олоғын аргыға Светлана Николаевна жежигнак аргыс. Ирде биллах көрөтчү сынахыт. Репетицияларга, гастролларга тия мэлджи бирге. Күндік етін туынан лис күрдігі яхыннак, топсаға юңахулак, байыз қоханнак кенігені білімнен тахарда. Ханы үретім, оже бұ, бұрқопай ханы үрі юбилейгар анаммын кенігетін тоқтавы кейхедиен. Бүлбей гөлелеу жоннору дейін табарыстыры дейін бақтар бол. Наға түргеннегі үйді оқысылыр қата. Кей ақтыр ағылырғын күрдік. Театр берірі дейінен әлбақ болды. Кейін жоны күтті хата көпшеті әрген болар көрген барды әрекер болды. Хатаң дажы қағарар болар көр, қолаң қайтақ болар көр. Улокко театрга таптала угарабат аймнилах үлөйүгер сылжар уус уонна артыс Прокопий Яковлев үбүлөйдөх бенефигер көрсөк кадери. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениете, Сунтар. Монреальга үс сака өрөгөй кыйытын кепсир триумф кинопремьерада болла. Картынага улуу тренер Дмитрий Коркин 1976 сыллаакка олимп үктелигер белемнен таһарбыт бөгөстөрүн Павел Пенигин, Роман Дмитриев, Александр Иванов, Сёгомер кыйылара тренер олого үлөтө көстөр. Бүгүнкү премьераны остор бөлөк артыстар кине жең геройдора Дмитрий Коркин турнирин ылжыттара судьялара тустуктар келен көрдүлөр. Павел Пенигин, Александр Иванов устуй нине жарыгы тиен көрбүттерин сүбө
ама бербиттерин кепсетилер. Онна кийне үйне рычаты спорка тустуга угую оден эттилер. Дмитрий Коркинок дообата Александра Семеновна кергеннен үленнен онна уалаттарын тустырыгар олар буда. Олоғына навыта ден этті. Михаил Лукачевский триумф кинете. Экранга тақсар бастыки күнігер 2 миллионтен тақса хуковай келдерді. Бұл саха кинетин история тігар рекорд болла. Этер булаха турут кытыс патагам. Көрбетом на то сценарийне деко дөрбиттере. Пастыка кенен. Онтон албакта олар я дебиттере. Бу коркен тоонан, спорт тоонан, тустут тоонан та кенен тақсы бұты етікі едеймін. Именно спортсменарга, биха тустуктарга. Эдер олар, эдер чаттар тустуга угуйлан кэн чол олоққа таддығалар. Барды чемпион мога тақтына, бары кеме чемпион болуын бир. Бо кине орола худдаулахан, неки хаспане уриттерети хаб, едрича кувирети ити такие, ону таханан улок жахах, хвиске хаюс хагнага улок жахах, ону тан хаддаг спортсменнер итиллен таксуттра, ону хамен главне Дмитрий Петрович Коркин улетин тумига. Во Хеттоналтахаллах Олимпийская однюга Монреальга триумф оңырбуке Дмитрий Петрович Коркин болар. Күнітімік түрсоном модетеннек чекен болын күрсе қадері.